عصام بودوها ne laissez pas la scène aux Zitout et compagnie. Monsieur Aïssam Boudouha, je n'ai jamais été en concurrence avec Zitot, que je considère comme étant un traître minable, un islamiste à la solde de tout ce qui peut porter atteinte à l'Algérie, dont la Turquie et le Qatar. Il est prêt à s'allier au diable. D'ailleurs, c'est un petit diable. Les autres, ما نهضرش عليهم، ما اكزيستيوش كاع. Je vois pas شكون الشياتين تاع المروك، les lèche-bottes ولا ceux qui jouent soi-disant la matraque médiatique باش l'État يعطيهم des acquis، يعني يطلق لهم كيما واحد الوقت كانوا يسبوا في السعيد بوتفليقه، ونهار داو المصلحة نتاعهم ولا ناس ملاح، مسكين وشيخ ويدي غير شهريته ويسوتنيو في ال cinquième mandat. ولا شكون اللي يجي ويكذب ويقول لك انا كنت في التسعينات، هو ما كان والو اصلا في التسعينات. حكايته حكاية الكلب الاحمر اللي يحسب روحه من العجول. Je suis en concurrence avec personne. La scène ليهم، تعرف علاش سي عصام؟ Parce que هاد الناس ils ont un public، ils ont un public qui est très large، ils ont un public. كي تعود وحده تجوز في يوتيوب تنعت صباطها وتنعت سروالها و je ne sais pas quoi، عندها des millions يستناوها. وحده اللي تدي une médaille africaine في les arts martiaux ولا، alors que حنا mis à part le football، tous les autres sports قريب ما اكزيستيوش في الجزائر، ما كان والو عندها، ما elle ne bénéficie ne serait-ce de la moindre reconnaissance. Bah, c'est normal. Moi, ça ne me dérange pas que Zitot demain devienne président, Amir DZ Premier ministre و je sais pas شكون، بن سديره وزير الدفاع و عبدو سمار وزير المالية و tout ça، ça me dérange pas. Ça me dérange pas parce que ça ne m'affecte pas. ما تقيسنيش انا، تقيس الشعب اللي حيعيش تحت القيادة هذه. انا ما تقيسنيش، انا وين راني عايش راني bien. Je vais être encore beaucoup mieux que ça par mon travail. Donc, ça ne me dérange pas. Il ne s'agit pas de scène, خلاص. Je ne laisse la scène à personne. Je suis en concurrence avec personne. الناس هادو pour moi c'est des minables، parce que علاه؟ Parce que انتهازيين، c'est des haineux، c'est des opportunistes et c'est des crétins. تعرف les lapins crétins عصام؟ C'est la série des lapins crétins. D'ailleurs le nombre s'y rapproche. Donc voilà, revenons au sujet de ce soir. C'est quoi le soft power؟ Madame أميرة ميال، شوفي، خليني من كلمة الأحرار وحياكم الله وطاهورا ça y est، maintenant j'ai quitté la politique، donc نتوما déjà ماشي ما نسمعش بكم خلاص، يعني ما c'est comme si vous n'existez pas، يعني كيما قال شاب خالد بعد. D'ailleurs je commence à adorer le grand philosophe شاب خالد. Donc on revient، le soft power. C'est quoi le soft power؟ C'est la force tranquille. القوة العاقلة، القوة الخفيفة، القوة اللي ما تحسناش بصح قوة في حد ذاتها. Le soft power هذا il faut le cultiver. Le cultiver كيفاش؟ C'est au fait la force de l'intelligence. Le soft power, c'est différent de la force du muscle, c'est la force de l'intelligence. كي تشوفوا le soft power, par exemple, actuellement, on parle du soft power chinois. علاش on parle du soft power chinois في le monde؟ D'ailleurs, c'est nouveau, جديد خلاص كلمة le soft power chinois. Parce que les Chinois ne sont pas agressifs. Ils ne menacent pas avec des armes. Ils ne déploient pas des armées. Ils investissent dans des ports. Ils lancent des crédits. Ils installent des trucs. Tout doucement, ils sont en train d'occuper le terrain au niveau mondial. Ça, c'est du soft power. L'américain, c'est du hard power. يعني الطنق والطياره وال B 52، بابور الخشين هذاك، et cetera. Oui, exactement monsieur سفيان، oui، رئيس مجلس مخ حمار، رئيس المجلس الدستوري، oui، pourquoi pas. Après كيما قال له à un moment donné، من بعد c'est خلاص، كي تعود القضية si vous voulez، allez، on va dire les choses من الناحية الثورية الحقيقيه، يعني اللي كنا حابينها تكون مع الحراك هذا اللي بدا et cetera، والهيكله. والانتقال الى مرحلة انتقالية et cetera. هذه ça y est، امر ميؤوس منه، راح راح. même اللي يقول لكم الحراك يولي، نقول له ولي معاه انت، روح انت وياه. Voilà, exactement. Aller en douceur, c'est plus qu'aller en douceur, c'est pénétrer en profondeur tout en se faisant le moins voir possible. Et ça, c'est le travail du lobbying, de puissance occulte, de ce qu'on appelle فن الكواليس. بالعربية c'est فن الكواليس. Le soft power بالعربية c'est فن الكواليس. C'est l'art des coulisses. Donc, ce qui se passe derrière, etc., les impulsions, les lois, les circulaires économiques, les mises en exécution, l'acquisition de parts de marché. Il faut travailler sur ça. Mais avant toute chose, كاينه حاجة qui est centrale. Tant que الشعب هذا ما عرفش شكون هو، هو شكون، وش هي بطاقة التعريف تاعو، la vraie pièce d'identité تاعو وش هي، حنا شكون؟ حنا اتراك عثمانيين، والله حنا عرب، والله حنا امازيغ، والله حنا كيما يقولوا les Africains، nous sommes les bâtards des colons parce que بيض في l'Afrique. Faut que نعرفوا حنا شكون. التاريخ قال لنا شكون حنا، و l'ADN قالت لنا شكون حنا، حتى الحجرة اللي في الارض قالت لنا شكون حنا. Donc لازم نحلو ودنينا، عينينا، ونحركوا مخاخنا ونعرفوا شكون حنا. مادام ما زلنا في عقلية حنا عرب، والله لا تشوفوا التطور حتى يبعث الله الأرض ومن عليها.